Lapu, lasi, non election ahut, di, lasi netum recho kehai along damji, seta apor nangpitha, si neli pu nangkok, choningri nangkok, apor nangpitha. Chiklo jon numong damji, bang pulo, ne piso pen pule, je chekle, chelangdet. Bongali pi le ko si ne jirche kekle ko ma. Ne la kajok na thek lom le, arje ta prek o he. Nangpeklang thama. Bongali arje binong lake. Yo. Lapu yo lasi, kopusi kemanghu-et lo ma monit atum. Di. Rat atum itum jirche kle angbong chelang nangne pu kopi apotlo kipu? Kopi apotlo kipu? Kitab along do, science kitab along. A-ok avi, ejatvet atum isivet a-DNA pulo, ejatvet atum chelanglote, asomar atum kopine limlong hihat ajaplangji jatji henodakin. Lason, lasi, jirche kle angbong, kur isi angbong chelang nangne pu kipu. Lahelo alam ke thene. Non ke, neke akur isi pupedetlo, ajat ke helo soli unat ni. Kecheng latum ham Kolkata nasi kedo latum. Hadak pen. Pen laphrang ha Khulna natu. Khulna pu ham Bangladesh natu. Aphrang ke Bangladesh pupedet ke East Bengal pu ke. Hapu kedo atum lake. Chephut achephut pe lake. Netum a-ok avi isi pet pu ke. Jok ta ningje un-elo lake. Non neli piso aphan neli Anjali Teronpi pu pukoklo he. Pu ke pu langlanglo he. Ye langlanglo. A-ok avi chelarlo ma? Chelarle. Teronpi kali la. Amen si Teronpi pujo. Kopilo ante? La amen akur kachelar chot ke itum a-ok avi ta pachelar un-e. Ajahak atum ke akur isi ve chelang lapo apiso abang kopine akur akaprek akur ba penal ma akaprek akur endundet bogri. Endundetlo athak chot ana avi ke jaket lang. Nanglarle lang avi ke, di, avi ta ok nanglarle lang. Pi anelo lahelo. Di, lahelo Karbi atum kachepere nangji alam. Ahok alamlo lake. Chepere nangji. Lake science along ketok do. Kitab keme keme along ta lake tok do lake. Kur isi ke che-en nangne pu abang ke. Lake ke ahok alamlo. Latum ke netum jok ta chekroidunlo. La thangbak be non non neli piso aphan Teronpi pu pukok la ta aning samjinlo mesenlo. Are ya lake Teronpi a-ok avi ta avepin lang. Tong hoi pa lake. La un-e. Anke hala non akur hian che-endet amat apiso aphan akur larphlok. Lason chot ana. Dopik lang Karbi Anglong. Halatum abang ene ni. Inut ta pudok de halatum abang ke. Di. Neliphan chenai pu thangbak be chephudunde pin abang aphan. Di. Kali ma kalang. Lake kilu kali lang ma. Lasi mikir okora hobe buban. Lahelo non ke ante. Laso okora pen ajok. Itum ASDC MOU kachetok ahut ta bang aphan longle pi tame putok detlo. Lapen 1959 aningkan ta Chandra Singh Teron CEM keman un ahut. Alron pepass detlo, Mikir Hill Transfer of Land Act pu. Bang aphan keche atum aphan ta longle pi tame pu section 3 along tokdet. Halabangso aron High Court lapen Supreme Court achokche pu-etlo. Cancel nangji pu. Amat nelitum la CEM atum aphan pupiklo ta pilo, memorandum ta pilo. La section 3, 1959 aningkan kaselam a-law abang cancel nangji pulo. Latum cancel haide. Bang aphan keche atum aphan longle kepi kangtung. Longle pibom pibomsi election haibomji pu kamatha. Pibom pibompo, bang atum nangchanbom nangchanbompo, hala amethang ta jutlongpo bo. Chichinine non anta. Kere ma kilulo. Kilulo bo lake. Di, oh, ante chuta, UPDS ahut ta. Di, itum kadokave kemesen kachetok, hala 2.5 along abang pulo, la election kapedo aron, emethangsi election pedo nangji pu aron kaselamji abang ke selamlelo netum, Assam government le cherai detnon pu hadak ketong do. Ha, kele kere lo ma kilu le lo lata. Kilu lo bonte. Ako la-anchot ta kalilang. 2021 aningkan song throk atum along, atum pen lo, MoS kachetok ahut hadak pilo ako la-anta ako puthulang. Labangso aron ke, la election kapedo aron ke netum en-elo pu ako tokthulang. Assam government le cherai detnon pu ako puthulang. La-anta kalilang. Longri kep ke keche atum aphan pidet ana pu di. Hile ot pen ningkan 12 habit kedo. Ingphat chitim chepecheklo, monit chepethilo, jatlo. Amat ha kejut ke pilo, keche atum aphan chedan pirong. Kali ma kalang? Kerelo ma kilulo? Kilulo bodi. Yo, akam ke. Non chini.